Imagine abana abuna barega ngina oyonsa. This is where the mother is. Hapa ndio mama yupo. Abagusie bagatebanga igara sigitatu ligeretie bunantene ina. No ener na baro chinga kaka sunguro ikire buone gonkonyera abana. Bona kanya kobaigo kunya okore na gotonyo kubwatena nero kunya kulienda abana. Bona ogaje ta kekera nyota abana aba agacha kurunya gitari mbuya. Ogoikaga agatagotebanga n'umutu toje kumenya gitari ogochio gosira. Igai borite kawaida gosiga. Na nyorete buya. Mwancho muri gere Bosongo Vibes Network kakabonenge nchere. Igo tugutara meje binyoro gusina nyami egusi kisi na nyamira okoretere migano yo gukumia eyende yokogosa eyende mugusinyukorara einere mirimo yani nyasangeire na inde guikanye kore guika engori ekiagera tincha kubekirwe kina nyasaye kangeiro moyo bugukwana nabo gusiba minto nyasaye kangere ribaga nyasaye kangere platform igo nkuyetumeka ekiagera siku ya kiyama nitajibu maswali nigo tuachire chinsemo chia aigana atebwa kurugukirungururi boma around kirungururi boma choge borabu county ya Kisi ekenyoreke ngo jikutoruke manyankereki muganore mano yibo gokumikaka nonye nabwate means of transport iwo ya biddinga asengencho muganore ma ya bidding to make any other means available nikegigaiga elinde rigotema kumanyanga ningi kigenderete muganore mano mukongu bagusiba minto omugano bwa mabera manene enkeje buna muyiro chega maega tebwati omugaka tebwati omongina mugaka gasirete no mongina nera agasira 3 weeks ago omongina krasira agatiga abana konya iboire immediately ga oburere bukamwengera goita agasira agatiga abana bakebono bakoriro mutienyi abana Chibarongo babiri ebingwerere ebibese pi watoto wadogo mumuromo nene igare university mbona je the first year tabwate mondo kumwakane fees ngina tegemete ochire bagusiba minto ntegetemora mabera aro muchioyo tubwatirane buno mugusi erindege sakweke keimoke na kero kigeche kurukubanto enyaruke kubwati omumuro yinera no arega iga no mone nake nera singinjo challenges cha familia tachie tiko kore school bona nero tigere bona ngina abana orendeta abana babande bana barona ndaba kebarange banne gusibata tonko baratore nebie bikebono Chibarongo kaka bintu kurigera yani kwegunga na mariga imwana ibone birendere na ngina koro na yaroko na gosungusi ngina koro na yaroko na gosungusi ona gosungusi botukere bwe kanere no muboraka ona gosungusi botuko bagusiba mintona ariko basaba somo yobo wanje na ariko nyore sponsor ekubwato omwana oyo chuka university kwanza ara asome kyagero ine yaro ikiri kominjoria achikobe iri sori enkeje asoma kore school nyasaye gakomukonya nyore mirimo ache kogorokia omuchioyo iga kyagero nere bwe kororekanire ngina ga struggle mubora kaka musomi agaita matemo kijana ko university lakini bono oyo uri kumwaka ne fees oyo uri kumutumira pocket money oyo uri yani yari wakere sim she has gone bagusiba minto nataka tuingia hapa ndani totegera omugano mbombo uri story chinyinga bagusiba minto mwana tariko tomairube ngaiborwe chi story chinyinga kona kombori ngaya basubati ngo kini baregesa kweka romugaka akure it happens lakini kara abana abo batokira ekenyorongi tobwenta gukora ikiagera na abaito what do we do nonye bachite njera bachite ngakitogokora it's upon us yabagusi tobwaterane abana abakine tibacha koiba emechi abantu muchino royo iga monginere na temeta karosio muchi mabati ya urochi na manyi mongino ore kwe alikuwa anajituma ekero omujibuke karoko yoligere tari mongino orengelezi ni mama alikuwa anafanya kazi akoranga rende nebinto bya malemea no borwairo obwo akanyara gusira tuko hapa banya kenyoro mbara iga bande yes hawa ndio watoto abana buna bara enyaruka nereje bone nene sasa ndiye amebaki kama ngina bantu nyasaye nere bono rinde buna renge kora challenges chia family tachiti okora form 4 patire ndense na bere so wengine ni wadogo karaga kwa yondo kuna mwingine hapa alafu tobwate Chibarongo wako pale abana na bwaba kizazi kikubwa ninjengena na after 20 years ndo na babeire nyanya sai kambege tende moyo akonyora na mire chimbu chekose ni watu wakubwa 1 month old kaka imagine nayo moibori mongina tagetembori abaswati
nayo musubati abwa asore kwa ibira abana bunaba yani tegete bwebe kigikoro tugetenga kwa ibira abana bunaba alafu toyo. I want you to be in that yani you be in those shoes obeke bikoro te byasi umunga ki wachire maternity umongina musubati after kwa bugiri 9 months kwa ibira mareka bunaya abere and then toyo. Just assume abana abunga kibakomenya no na ya sore abana abunga kibakomenya. Imagine abana abuna barega ngina oyo nsa. This is what the mother is. Hapa ndio mama yupo. Abagusie bagatebanga igara segeta rigeretie bunante ne ina no ene na baro chinga kaka sunguro ikire buone gonkonyera abana. So abagusie baminto, we want to help these kids paka no nyengi na asare umuiko ya sore otua matego janso tebenga to kaki abagusie baminto mbiya mono asogo nkonyere gesa kukiane. Tunataka tusaidia watoto wakue watu wakubwa. Baba bantaba nene wakue taifa kubwa, baba babunge, baba chigavana, baba balikibuna kaka, bache kuruwa balinga tu atige tuntoro chimama, lakini sisi sasa tumekuwa watu wakubwa. So bagusiba minto ntegete turategero mugano bwa abana aba alafu ko babutomanye komanyanga kitogoteba ni gokonye gesa kwike. Mwancho muri yabo na twachika koberera buri tangani. Niko tutagete kora ikaransa turategero mugano urayiga bugo kumia na ndebwa amabera amanene. Ekiagera manyete bana barabwa mbari gotoma irube koiboru enseye niko bagochicha nekero bachire na responsibility yaitu mwanya bantu kubarinda ikiagera mwana era tabwati kebe na enda tabwati magoso lakini ekera yaikere ngana atagetobo konyi bono no tuguchaime in whatever means to support abana abo na barabwo bakine bache kobo monto una toriga no ena ya sore monto tayo kagerete nga no ba sore gabu bantu mbare mwakinete emege mwakinerete obokongu lakini asengencho yobokonyi kurwa sabantu gete mukaba people na lero mwabera abantu abanene mogokwane kangu muchonya rebe igo ebi mwane ebi Chibarongo mbwataiga bire 1 month old ebi mwane ebi biro byombi amanyete nga mbiche koiburwo muchio yo tabwati Paybill lakini yanyare kandi Paybill rororo tibari ko nyara kwerigeria kirende togokora bari tore moyo ni ndutoko make sure nga abana aba bakinire mambia baiche gokonya egesaku kyo mugusi na inda abana bunaba na bawo cyababa bantaba nene babegesa kwekenane buno utakagerete bari mo gosoma bibiri nkora muri abantu bacyagire buna bacite bagakina bakaba bantaba nene so no turayigana babo mwabo ekiagera bono nero tigarete no mongino oyo no mongine kero kumurire bwe miaka emene nake neregaro muburaka igarera tabana agakora kare bono nabeko mubere challenge yanko sana kurinda abana bangana aba bomutinyo oyomo negasi yanko lakini bono rende yaikiranire ko babo nkiagokora wikare mererie na intutumo bwatesie abantu mbare kaga onyo omwana oyo omubwika kamwana kamwe gokaiga kamwe ago chacha borire paka kwa kuminga bono nkike bono nachite kokora yani umwana akorera borire emetienyi 6 motari kurara buna Paybill kamba bere tu Chibarongo bono omongino ye miaka ikira boni agatakire kurara atimuke rinde rio anagosukia igesaku kyaye lakini bono yaikire ngana ndigo ikaboke aboke saa 5 aboke saa 6 aboke saa 8 aboke saa 10 aboke saa 12 na ende muga sasu ngusiri tukorigima bagocha kurara igoro ne party nga bararire so ni kazi ngumu na hiyo kazi abana buna aba they feed a lot robera ndoyo bono bakogonga wika barageriwe kurwetuka abatari banora agendo na tereri na guge go bayekere baragire abana bakuragira pure from the shop ne ndagera yabo mumanyete igereri gori mono lakini totaraika turakwana no mungi biyore baba biya mono nakyukurukwa meri nyanchama kinyo rekene gikurugwike mwanyangate so muchuyu mwanyangate ai word gie kerongorori fabrication kerongorori ngomanyete word no manyete word bokimonge word ambugirango ya bokione bokione bokimonge word bomachoge
machoge burabu okay no turabu kenyuru kia metembe okay mwaigure bone kenyuru kia metembe bas kirungururia no abo machoge burabu tuko hapo watwika mugonga twasoa gocha ime bune muntu gocha kenyenya nate abugia kona nira yabangina metisi yabagakero nikari kona yumungina batutenga kona yumungine yibone yona ndikanyeka gusingo chiai twamina ngiko bakatwikira twererango obugema bw'enka yawo bona stikaranse taiga basomugaka n'umungina bararije obugema buri mucyuro umwana one garente tumusibati uyu agacha karwara agasira akwete 2011 ebe 2011 chinkuwe bangari ono agatiga umusibati uyu n'abana ono rendo omenyire muntu ndi gakomenya ase nkubugani ngatiga ngende gisakuri ndikegenderera akamutiga n'abana batatu ande bono mentire mbarari babera menta n'aba bone barongo ono ubugima nabo menyete igo musibati uyu gabeta agacha karwa narwarete gaemioya akaba bona akanyakurwaru najetaga ikabona kansa warete usiki yata rwete kansa bigoti emioye usina kimo gwese nguita mukuru goita irie kubimba okay bona akanyakoba igo kunya ukora na botonyo kubwatena nero kunya kulienda abana bona ogajeta ekekera nyota abana aba agacha kurunya gitari mbuya ogoikaga agataga tebanga n'omutu toje kumenya gitari ogochio gosira igai borete kawaida gosiga nanyorete buya bona nabo mbwato bugima bokongu njerateyo timbwati kende buna indeiga igonde bosa timbwati njera yo kunya no mwana nakaro murako ya chire university makalima chakozi mwana ino amenyete nyombe mina murojeriga kibandika mano amenyete mina ilikuwa nyingina moyo bona bugima nabo mbwato boro bokongu ikabire iyo na nje bona nkurira gocha asimule akimo nkonye mundendere imwana imonkonye musire na nje imonde bigo sembisuke nyasaye na ina lyako basisi nyako nyakubasukia matuko cyumutu timbwati njerera nkonye nonye ngombe timbwati ndari mabere nkwa abana aba na bondo busago bwa numugakone gachita gasire bona bonde ngombe rono nyare kolisi tingo nyara nyore na bongo nyare gere ndendera abana banintige ti sindisi mba lendera orocho bana ngingo chukuru start antanya ragende mina bana tindi korara butuko ngo tangi buki na mugondo tindi gochi bana nje nko basaba akimo monkonye no mwana ne moro kimura monkonye oroche genta korara university ngai university kya Machakos mbona chie to mwako mutangani omwana omokogoti miaka irenga gwata miaka timaiti miaka akabwate mbwa yakarumo iseke yakorera tutakusaidia bagusiba mino mbarigereretie ari ba wako toretaria ye bwiko tuko na wewe nima tubuguma no bakongu kulinda abana bangana igane gasie nkongu sana ndi kwenara ndi abana bari ngubwate abanene bona aba yani abawo bono abana nje abakali chimbo abese kubakali bane ono mumuro tigale toyo mumura no mubeka kwa bwate bamuramba biro yagasira bono yo manando tigale baba ngakukuru nje ngoro kodi fanyanja munduso sitero bomba bamagena wone mwina bochego bono chego bumirondi mwino familia ne yaino maybe naboranyore mungina bo muchumu alenge keombe singo sanga mwalenge umungino yo twari gusange kanisa bono nakigeko gara tukonya gocha twacha korara abana kibagenderete abana abono ngakibago kinabo ona abana bayiga ake twari gusaba amabera yengondi akimo bakonye gusemba sukinge babwatike none ndagera mnyomba bituma mbiyo ekanisa yabakonye bituma bikeigo no bwanga nto abari ndibakoyo bako bana bakobeka wera wisesi bachite bakamakonya rende bakabekira no butamba bo bakonye tu ekanisa twari gusangana na maremo okay umwana obono oyere secondary ngakibona gasoma oyore university bono nginamba akora tumuchango chinga kiecho nande bakaonia kagondo kali ngari ensemo akamuirire university mungina ndi asirete mungino yo oyasira umuti eti wiki isa tubona chigo chikoyera kurwa tugutetu
igotarigeka gotari chiu kisatu chiarire bono nkagete wa kaka no bugimo bokongu abana batigarita abakinga kibangana kudatiga ababona aba Chibarongeji abana batigarita abake abana batigarita abaka oyomo narorikera isano iseto na grade 8 arafu ninyarukeiye yemo nibwate omwana abana bakerende pi ababono bakubwati Chibarongeji kubwati abare babere akanyaruka nakamura nabo bande babere akanyaruka okay sawa na waona kwerende abuntu riko barete kamera but inkagerete maybe ko mwere asirende buna bangana ni wadogo nabake ni wadogo sana abale pepi bonsi mbare school abaiga mbachake school ababake mbachake school grade bale pepi Gobano bonsi na omungi no kurenda babo omungi no kurenda ono nari gusaba kaka yes please koranja asiritera Yesu akyo konyo muchyo nono mumuro intumete ne kyacha kwa ndre school enyumba tabwati oro chikanyara kararira bono koraki bono munangina akwa ira na karumu kali akamo lakini bono munachite school okay nono bituma ne bibyo kabirensa ebibyo kaba bekira biticha no nyasango koraro wanje sango koraro wanje bagusiba itu nabantu ba mabera barakonyire naende nabo bagokonya so tunaamini buna baturigerere tu watasaidia ntegete nkwane na oya mariga mwengeire lakini itabidi tuongee na yeye oyo yesa malita nengo kuspora ke muntu urakona kurukota uonere mwini kuchimunaiga okay ngakitoko konyo mucho akikonye nkeyega amani abana batigire nabakemuno mane tokuli bakatwara amabera amanene gaki akipa kusinyo anyu kusinyo akipa ani konya semura anyale gaki bana bambu wateno luka kali skuru onu tayara akiri simya mokonya n'umuntu no rustari kunyara njira chinde cyose akemura mokonya Samaria tagangoro kufolta kerubo mugaka no muga akini gotole na mabera manene gocha asenkeyega asengencho yo gotakano abana batikironi go barabake gotware gusaba pande bonse baturigerere tigaki baroche batoroche asenkeyega nenkeichire no bolemeru bo gokumia abana batigiroro libingwerere batabwati abaibori abana bagosoa abo kumongina otigeira abana nigaru mongina bwe miaka emenene otali konyara lakini nabali nabwo asengencho nigebeterereti twali gusaba sa mabera manene ga kimwanje mube kokoboko ko inase nkei anyasa ule igoro nigakuba mentera wachomuriria mangana makongu mugano bwa mabera ogusinyunga ngakikabono gekoba lakini rende naende bibiri yatore minga chintakana ni cyanyasai ababura kana abanyasai tumwanya abantu nabo tugutwara mariga manene kuna gukuminga ngaki abana abagocha komenya twechanda twarira na kweumia lakini nyasaye uri gore nabwo atari chibu nande namanyete nga ngaki abana abagocha komenya ngina abana abano aye niriaiga this is the grave 3 weeks ago igasirete gwetega rwarete ebigotia urere bukuru kugwaita agasira lakini ende enyomba amenyete nereje nando kora no muntu urenge very hard working ekiagera enyombe yenchire rosiri nabokoranga nateme tubugima asare kunyara no nyomo gakosirete alijaribu koranga no bugima bwa mwengera no burwaire ekiagera mumanyeta amarwaire ayo bunakuri kibese kero korre nyomba bune yenchira yagachire nenchire yakire plaster kabe kupake floor igotari muntu urengelezi no muntu uri gwetuma kurigie ndagira enyombe ye bunera tebwatikende ime kaka turatebe nga yayo mungina nasirete agatigira abana kende want to see nyombe na bere iga kavu it's just like this na be ereiga endagira yokere nyomba iga neri tokerira that's what I can see kiaga no ne chibando tichiyo kina kiyoka ndoche alafu ntobwate sitting room gaiga nyasaye na mokonyete birogo biro byakagura lakini okoranga umetabangine njira nere bago chabaga chira nchibase kyombe akagura chikosho ninke
okoranga bono rende chigacha chigaikagati chikamwengera so nabo chireiga babuga ati no nyene caution so ibiroge nabo bire plain iga nyombeye tebwati omugaka nyombeye tebwati omongi naba gusiba minto abantu baraiga na abana abakemono watoto wadogo sana nko bahoro kinda se kamera lakini kurumagega ekiagara YouTube terigo tuwalao ko bahoro kyobosio ni watoto wadogo sana no nyine bitanda nate bigutoisego so amati bibwati no nyine mattress hawana kitu bona bagusiba minta somo yobugwanje nko basabaiga asama abera ari mugo chamwaro ra story kya kaka tari nche bagusiba minto nabasoroire andonsi asemure eyarenge buya torarenga gitogotambukia abana aba ebingwerere bibere gakina baikano nyine omwaka oyomo bamanye kuri endagira bamanye kuri ritoke lakini asebono it's very expensive kurenda abana Chibarongo bagusiba minto bari mwanyorera abana Chibarongo you know what it costs kurenda omwana ekengwerere it's very costly omwana ojo magukorera ibotuko paka kwa igunga yani obongo bwarukire kamba bere no muntu ori mongi onu mongi nabwe miaka you can imagine oboragwetera lakini nasengi njo bara bachi korana nya sawo baire ta kunyara gutika bagusiba minto wherever you are ntubwate some items here we are requesting from you asomo yo bugwanja abana bagutume kama bere ye supermarket akoro kunan barimo kurenda abana abake abaibori basirire mumanyite omukebo ori oyomo yoko 2000 Kenyan shillings oyago bagutumeke week omukebe bwe week nabana ere sugaiga nabanyakenyoro abana aba boikabanywa amabera yambaka at least 6 months buna rende abanyagitari bagoteba after 6 months nari barachake kwa warenda ya kawaida yengombe bae wekandagera gakebanya ko ba introduced bamanye kuragera up to 5 months trochi bakorera bono mutienyi so batikareti 5 months 2000 a week we need 20,000 Kenyan shillings nyasai kara gukunotebe kaka abana abunje tintageti komanya but ntagetemba gorera mabere a 6 months at 20,000 Kenyan shillings. Number 2, abana bambaga ni pambas no mayete abana buna bakuri pambas yekerengo kendi yonse kerinya sahara wanchero toy tindageti kobeke kewango you can help us abana aba nyomba yeah they don't have just come njua nkaka gutakana kwa ne bintu very practical na litogo konyana there is one bed here. There's one room here with a bed. Room weye tebuati mattress. Getandangero but there's no mattress. This bed needs a mattress. Na tebugubire bitato. There's another bed here. Anko bahoro ki practically mo tebakaka agocho ngaineri. Nchena bondo muasi orego. I want to show you practically. Egetanda kende nkra. There's another bed here. Getande kengebwat actually it's a half mattress. Half mattress you can see. Get it? Anobakora at night. Half mattress, half. This is where they sleep at night. Marangete na raja ebichayo mongina na ereye. Baje vegete bolire. Bako na kuyirigere each and every night. It's here in loving memory of Penina Bosubori Omuga. This is the photo ya mamu mwabo. Getandeke ngebwat mattress. There's another bed here. Ekebona na kigate metake. One of this is the bed ya temeta ake yani akerende you can see. Ani kerike tanda kerike temete kutware mattress neke so no mongino oriaria abana bari abakeno bakorara mwae abebi ngwerere Chibarongo so nerete bwat mattress bagusiba minto gake somo yo wancha gonta gete chi mattress inye I need 4 mattresses. One mattress it's at 4,300 nyasai kara wanchere oruibere isato gosoru chonsi nabo gwake sabu ya omanyinire ngatoganetie 4 mattresses echechi koba 16,900 Kenyan shillings. Igonya sai kara gukone you give us mattresses, I will highly appreciate. We need blankets. Una mo arigeri ya marangeti talia. Marangeti tayo. Omonto gosibi arnaro enyero kenene nera ige gosibi yoko. We need duvets. The duvet ya mo is 2,000 Kenyan shillings. So we need 6 of them. Asebitande bitato 6 go komandane chomongina 8. That is 16,000 Kenyan shillings. Nyasai kara gukune
with 16,000 kaka, I will highly appreciate. We need mosquito nets. Abana banaba ke maleri nembe, maleri ngoitere. Maleri no boroiro bobe. We need mosquito nets. Mosquito net chebitanda binne at 1,500 Kenyan shillings. Ejichigo ja 6,000 Kenyan shillings. When say kara ukunoto chineti sita, we will highly appreciate. We need bed sheets. Bed sheets jojo nya komanyanga nechi waserenga chikoni. Lakini weso gotoma any amount you support bed sheets, I will appreciate. Tutegete chi Mactos. Macintosh chi ebinto biri bari mwarerera abana ebinto mbere biri abana bakwarira uborere korunse ekaroko mwarira korugoro mattress yeto kugora techa gotioka mache. So we need Macintosh chigoro tinkomanya nirenga, but any amount you can send to support it, I will highly appreciate. Tutate sabuni abana bakianga bagosibi every day kyagarana abana bake omwana omokere no kwa mubekere yanga osokere sika okunira maraba ochafukire. Tutegete sabuni asubonge, tutegete oyomo no ene ndo engima asubonge. So if God will touch you nyasago kune otokonye na soaps omo, we will highly appreciate. We need mafuta ya kujipaka, mafuta yo kuweka abana aba Vaseline we yake na Mungu atakubariki. Tutegeta mafuta yo korosie ndagira abana mbara batigarite bari grade 1 kwa hiyo PP1 nursery nursery nero bono se yasiri ilipotea. So wako hapa, they eat, wanahitaji mafuta ya kupikia. Bategete sukari bakoroserie chai mabi gose turungi gose rongori bagende skuru. Tutegeta amabera milk no ina yeduka ji boxes sato inya isano, we need them. Tutegete tissue papers ya sobonge, tutegete na wipes chogo panguso mwana liria chire ache nene opanguse rubuye gobekero. Nebinto binde bingi ayekeriura arorenga nkika netigo isana nyomba. We will highly appreciate chibando bando buna natare chirumwe jiga yani nonye ne nuswe buni nonye metorere bere teyo. So nyasago konye oto echibuni bere isato ikomi eyemo ule appreciate abana baragere aba waisense ya kakangi tokorigia bana baromambi batuere mate bana barabundu taiti komanya as long as ba kira senseye na buto korigereria maswali amange ngagosenga ki our interest na bana abaikire gotoka titoko batika basire ekyagere na kigesaku kyamambi bakusiba minto na basabire asomo yo bwanja. We support these children. Nimanyete abantu marimo muri chintakana mweburito abaibori bagasira kimura bakasana abantu babakonyire nonye mwetere challenges watu wamawasaidia iga abana batuise ko bakonya endagera actually igento bante bikaka it's food enyomba it's here enyomba yo nengima iko birogombe they need food in plenty, wanataka chakula na inde bari mu bwata abana ekere ndagera etari nyomba abana bagutwara stress batware mechando actually bakanda baiba bono. We need plenty food in this house erinde eri abana aba bakine nyasai cheko bakonya. So wikrabo abagusina abantabaya mwa support ri case chinyinge mwa support ye case ki abana bari bamarani tuliwajengea nyumba tukabaye ndagira lakini bune mburere enyombe ye tuganyete kamuke togende ko ye chwatera chibese chie flonto bwate chance togende tobekire floor ebe kwe nil eyakwe erangi biye kwende limo watebe red oxide ikwe sawa. So toganyete yome kyagara ntokayoro skere mbese gocha komomoka. That is why motararo turabeke update. Ntobwate challenges in kecha means of transport lakini ende bali tu akwane na inu you understand. So no embono tuwate amatua chane pigi but tunajaribu kuona vile maisha atasonga. Kaka story ya nare kwa batingicha no onye yare ko babutuko saa 8 eyero nare kwa batingicha pi nebe nare gochera amaguru eyero gwikanare gocha nyasaore moyo ekiagara abana bari na mareka nyasaye nare ko batingicha banyoro muchando igonkurikirwe kebe bakaigo. That's why nami nyokanche ngesabe mapema timba se kobekerwe bebe nyasaba seni korchimba siza mechiga chiabo machoge borabu kerongorori maritani guru krojas kaka sungura nyasaye uyo.